ha re ya itabeng ke tsena ke dumela go tsoma metse o utlwile ntate Mosisidi ntate Mofomobe le Mentshiwa Sekete maikutlo a le kala ntate la heno la Matjhabeng ke a go di mataba tse kaofela ka ne ke sembe ke hlalosa ntate hore ka bo madimabe ke ntse ke re ka go mosebetsi mona ke utlwile hanyane fela mhlombe Mofomobe ya qeta motheo nda ke sembe ke hlalose senda di tabane hore molwana wa ka taba e ntse e tsala se ya le moyeng mona ke ile le tona la Matjhabeng ka ne di hlonga go lo re be re kena ka ga taba ya mofuta ona re qapola ditaba tsa motho e mogolo haholo ha kana fela ke rata hore ka ga di se di teng tate di re tlama hore se di motlolle re le ba lekala la Matjhabeng hobane ana ke hle ke mokerabellong ba rona mona ke mosebetsing wa lekala la haeso la tsa Matjhabeng ha o tlo tswana o mo thula tabeng di fentsa di buile ana dire ke ile ke tsara ga nna ntate Mofomobe moetapele wa rona wa mokgwa setjhaba sa Basotho ga ntate re mpe re o tlolle hore a se tsebi yena ka ditaba tsena tse wantseng a dikota le ha ke utlwa ga o batla go fana ka maikutlo a hore ha go etse tjena go etsuwa tjena polelo tse ya o itla bua ke motho e leng setsebi sa ditaba tseno ne ke go wena o ntse a fosa go fela ntate ditaba tsena ntate tse etsahetseng ke mpe ke hlalose hore boikarabello ba hong bona bo bogolohadi ba hong ka karolo ka hare ho mekgatlo ya matjhaba ke qala ka mokgatlo wa matjhaba o bitswang SACU mokgatlo wa matjhaba o bitswang SABAC mokgatlo wa matjhaba o bitswang African Union mokgatlo wa matjhaba o bitswang Commonwealth le United Nations le neng ga gona ka tsela efe kapo efe eo Mosotho a ka nkang karolo ka ga mekgatlo eno boikarabellong ba mofuta ona tabena ntate Mpotjwane ntate Mofomobe o go bua ile a ka ba le tona mono lekaleng la Matjhabeng wena tabena go go hlogana methati ke finyo reng le latetse gore ebe ka jeno ntate Mosidi o thongitswe bula setulo kapa go telle pele re re ye hlalosa ntate gore o ka ba le tona lekaleng le itseng fela taba eno ha e o fetole setsebi sa ditaba tse jwang ke re wena e hle o ntse a fosa ntate wa ka ke re go fe hore ka kgwedi ya Pherekgong selemong sona sena se hodimo lekala la heso la tsa Matjhabeng le ile la ngola lengolo la African Union ile ha re lemoha hore dikgetho di a tshwarwa ka ga dinaha tsa mokgatlo ona wa rona fela ha hona le ka mohla baetapele bana ba rona ba go ileng ditonakgolo tsa mehleng ba nkang karolo ka ga ditaba tseno o tla lemoha hore lekgetlo la ho qetela leo mohlombehi ntate Bakantha Mosisidi a mogolo hakana a busitseng naha ena nako e telele hakana lekgetlo la ho qetela ha ne yang ka boikarabello bo ke ka selemo sa 2012 mme ke re wena selemo le selemo go na le dikgetho tse fetang bohlano tse etsahalang ka ga mekgatlo ena ya matjhaba wona o wa Commonwealth mo re leng setho o na le dinaha tse ka hodimo 50 yona ona wa African Union o re leng setho o na le dinaha tse leng ka hodimo 50 ke re go na le dikgetho tse tshwarwang selemo se seng le se seng dinaheng tse fetang bobedi o tsere le tsela re ipotse yona ka le Basotho ke hore na ba etapele ba rona ba ne ba sa nke boikarabello bo humane ke hobane mmuso wa bona wa ka nako eno o ne o sa etsa kgothaletso ya hore re na le baetapele ke bana ba ka nkang karolo ka ga mosebetsi o jwang mme ke re lekala la heso la Matjhabeng di ne la le moata ba ene ya hore naha ya bona e salla morao hobane mmuso pele o bonahala o le sesitheo o sebedise baetapele ba mehleng ba o ileng ya ba ditonakgolo le ba sa ba ditonakgolo ba naha ena jwale ka yona Pherekgong ntate ke ha rona ka ngola lengolo re ngolla African Union jwale re ba kopa re re na le baetapele ba mehleng ke bana ka ditapele ka o bua ka bona baetapele bana ba rona hore e la kana le thasello ya taba e tjena e re ka rata mo re ilo nka karolo ka hare ho mekgatlo ya matjhaba re ka kopa hore re tle re fumane di-CV tsa lona baetapele ho re nang le bona o tla tiisa nna le wena hore re na le ditonakgolo tsa mehleng tse tharo ke mohlombehi ntate Bakantha Mosisidi ke mohlombehi ntate Tom Thabane ke mohlombehi ntate Moeketsi Madlovu mme re ile ra fumana feedback ho hlaha lelapeng la ntate Tom Thabane go ka nnete ntate Thabane o se ya le moholo
le bophelo e ka nna ya ba mona le mane ka nnete o sa lokela go nna bone ngaka boikarabello ba mofuta wa ke be a kgona go botse go bonka ya ba rona re ronella gona African Union gore re na le moetapele a bitswang Ntate Majoro e le former prime minister re na le moetapele a bitswang Ntate Mosisili le former prime minister ke ba rona re le mmuso wa Lesotho re ka rata gore ba nke karolo ka hara di-observer missions tsa dikgetho tse teng ka hare ho continent ya bona ya Afrika mme ke taba ena ntate ke ena ya phethagala letsatsing la kajeko tjena ke taba e kgolo haholo eno gore e be ya etsahala lengolo le lengotse la arabelo ka mora nako e kae gona le lengwalla mammo e re ke go thusa ntate taba ntho e bitswang African Union ntate ke mokgatlo wa bona re le dinaga modulasetulo eno a fihlang moo wa African Union is my former colleague ka go ke mosebetsi mmogo le nna wa mehleng e le letona la tsa matjhabeng la naha eno ya Djibouti ha kgethwa mono ka kgwedi ena ya Hlakola selemong sona sena ke rona ka lekala la matjhabeng re ne re etsa kgothaletso gore ela mpho betona kgolo ha ba ikiti kaofela ha re ke re shebe motho eno mme ke re modulasetulo eno a teng mono o kgethuwe ke rona re le mmuso ka letsogo la mpho betona kgolo ka kgothaletso ya lekala la tsa matjhabeng e ne le mosebetsi mmogo le nna e le letona la mehleng la foreign affairs la naha eno ya Djibouti ke le wena ntate lengolo lena le re le ngotseng ga lengolo la African Union le ngotse ka ke go shebele date na lengolo lena la ka hantle ntate wa ena lengolo le ngotse ka la mashome a mabedi a metso e mene Pherekgong selemong sona sena ntate mme African Union yona ha e se e bona wa dikgetho ke tsena tse go ka tsela gore re behe mohlomphei tonakgolo ya mehleng ya Lesotho mona a nna le yona ba ke be ba etsa ka thoko go rona ha ba mongolla ba mo tsebisa le bona ba re tsebisa gore tseba gore go na le taba e tjena gobane go na le boikarabello bo re lokelang re bo etse ge le lekala la tsa matjhabeng go mosebetsi o ne tsebo go phethagale hantle o tlhophisetsa mohlomphei tonakgolo ya mehleng gore a ye mono a be a kgutle ke mosebetsi wa rona ga le lekala la tsa matjhabeng tlaleho eo a tla fana ka yona le mosebetsi o a ntseng a o etsa mono o etsa lebitso la naha ya habo e le mono ma teng o se a tshwere folaga ya naha ya habo o ye le mono e le mohlomphei tonakgolo ya mehleng ya naha ya Lesotho le gore ntho e nngwe le nngwe e tsagalang mono ge le mmuso re le naha ya Lesotho ge hlile re na le boikarabello ditabeng tse jwalo o ke wa etsagala ntate gore ebe go ka kenwa ka gare go naha efe kapo efe ka thoko go mmuso ke mokgatlo wa matjhaba ke batla go pheta tabena gape gore motlhompe mohlomongwe o tsa fosa ile a ba letona jalo ka ke le letona fela nna le yena ga re ditsebi tsa taba ena o na le mo o tla utlwa gore le ka nnete mona ke se ke bua jalo ka ke se tsebisa taba eno empa go se jwang ka nnete re le buile haholo ntate re la bua go ntate Mpojwane o emetse